La verte traversée. Au plateau herbu, sitôt quitté les zones qui le gangrènent. Cancer des zones industrielles et des lacs, dépeçant le parc. Ce molle foisonnement de la prairie d'altitude, de part en part fleurie, est vaguement compartimenté par des restes de haies, murets, barbeux, laids. Et bientôt, relief des monts en pâture, cette douce et verdoyante vêture. Occultant l'ancien volcan Tal. Dessous. Par-ci ou par-là, des vaches paissent. Prés cloisonnés de murets, pierres sèches, à demi écroulées et de clôtures. Gazouillis d'oiseaux malgré la rature sonore des camions et des voitures. Sur la route bientôt paysagère, même lorsqu'elle suit une rivière qui court, coupant l'épais tapis herbus au fond d'une vallée lové en U. Très vif et tortueux que l'eau éclaire. Un grand rapace aux ailes d'envergure se déploie soudain dans le pare-brise. Réponse au saxo de la bande de son. Un solo déchirant de l'iconitz. Avant que disparaisse la figure et qu'on retrouve la haute prairie plantée ou flanquée de quelques feuillus, émargeant en limite de parcelle dans les bourrelets des haies, leurs fouillis, qui ont parfois la largeur d'un riz. Pour celles qui, bien sûr, ont survécu. Par 2 fois, le rapace s'est inscrit, interrompant le déroulé du film. Le fil de la vision où il surgit, fendant le ciel vitré plus blanc que bleu. L'ondulant paysage au vert extime. Expression douce et presque veloutée des monts du Cantal. De neige frangée. Pentes et contours langés généreusement par une herbe crue et drue, qui enlisse les formes, déclive ou ventrue, donnant au département à la fois son flou flouté et sa coulure. L'apaisante couleur, colonisant les replats, les flancs et reliefs bossus, sans compter la rareté des cassures, emmaillotant de pied en puits, l'ensemble ouvert d'un dénominateur commun, là où quelque chose se réassure. Un modelé du monde ainsi modulé. Un modelé du monde. Un modelé du monde. Où la verdeur dispute la verdure. Voici que fusent quelques noms d'oiseaux. La poésie, c'est pas pour les oiseaux, pensent les tenants d'une langue noble. Ah, la pureté de leur écriture. Purée, vite, écrivons des vers ignobles. Mais déjà nous sommes plus loin, l'éclat de ce cheminement nous ressaisit. La route qui partout colle et se coule sur les versants et dans le moindre creux nous a repris. Tant pis pour ces vertus, eux, le réel n'attend pas. Il vous tue, toi, et vous rudoie simultanément. La poésie, c'est sûr, a fait son temps, remisée au magasin des antiquités. Elle est devenue accessoire. Une secte sourcilleuse la défend devant de plus en plus maigres auditoires. Suffit. Les piafs bruissent, nombreux depuis les talus, le secret des taillis. Amorçons la descente vers les gorges, au sein des arbres brusquement dressés, sur les lèvres roides d'une rupture, là où jadis l'incise d'un torrent s'est férocement enfoncée, enquistée, forant et crevassant pour longtemps le haut plateau et la chaîne des monts, entamés et troués par la nature insistante et coupante de l'eau, à sa manière des plus intrusives. Viridité printanière, sous un ciel d'orage, gris plombé, gris chagrin, un jour sombre d'alerte météo, qui ne t'a pas dissuadé pourtant de prendre ta voiture pour traverser le massif, te porter au plus tôt vers Millevaches et puis Vassivière, voulant à toute fin et en passant te frotter et confronter aux motifs qui t'attiraient et que tu souhaitais investir en vue d'un chantier prochain. De les lire comme futurs jardins. Tellement tu avais été conquis par une prime incursion en son sein. Émerveillé d'emblée par ce pays. Ravi par cette vérité du verre, je dirais même plus vérité du verre. Ces gradations chaudes et insensées, l'intensité des formes, des matières, cette beauté effarante qui émanait Manet, d'un tout perçu communitaire. Digression à l'instant bousculée par le passage d'un de ces gros poids lourds qui sillonnent comme partout le département et polluent l'air sans détour, et de même l'ouïe, la vue et l'odorat. puisque nous sommes faits comme des rats.
à la merci de cette économie stupide et cependant omnipotente, au penchant visiblement suicidaire qui ne s'arrêtera pas, on l'oublie, de son propre chef, quand bien même l'urgence serait là depuis belle lurette. Nombreux sont ceux qui ont donné l'alerte sans que rien ne change, vraiment. Mais revenons au vers, Enchantement nourrissant. du paradigme Cantalou, et à la façon, sans crier gare, passé Murat, dont la prairie Phare, d'herbe haute semble se transformer alors qu'on monte Que le relief joue et se fait jour en jardin d'altitude, alors qu'on monte et que la dominante des monts se révèle à notre étude entre ondulations et entre modulations. ondulation et modulation. comme une vivante et verte évidence. Sérénité tapissée de vert profond, Vers de saison, Et ses nuances, les reliefs en sont comme redéfinis, habillés pour le printemps. c'est dit. car nul ne voudrait rester en hiver. D'une vêture moulant les vallons et les vallonnements à l'identique, De la même verdure authentique, Qui tient du pelage et de la toison, malgré l'éclosion des fleurs à foison, sans pourtant de loin en changer le ton, tellement l'herbe drue prédomine. et pour les prés, voilà bien une mine. renchérira-t-il le frôlant le dicton pile, juste avant le col d'Entremont. Et cette singulière vallée, tramée d'enclos et documentée par B, avec la sentoire qui serpente au fond d'un val herbu, Est-ce un vers du petit Arthur, dans sa geste si brève et si peu sage? entre les prairies florales, jaunes et blanches, la pluie qui s'invite à la fête Du paysage, et qui teinte sur la carrosserie comme pour venir mouiller cette page, les pépiments des oiseaux quand on passe, et les troupeaux de bovins, bien en place, Ces bêtes à cornes ne bronchent pas. l'ondée nous confine à l'intérieur de l'habitacle, à sonder la menace du ciel nuageux ou à écouter les menus bruits et les chants volatiles dans la bruine. qui suinte sur la vitre, La route se poursuit comme ceci, parmi les sinuosités adoucies du relief, les montagnes avachies ou affaissées, toutes couvertes ou recouvertes Vous l'aurez compris. de maintes fleurs des champs, et d'herbes vertes, impossibles vraiment à décompter. C'est là une sensation, non un fait objectif. quelque chose d'indompté, Un tour que la terre prend et nous fait, une expression en tout point naturelle harmonieuse, certes, et sensuelle, qui nous touche et parfois nous bouleverse, et que nous accueillons comme l'averse unanimement, et tranquillement, Tranquillement. les adverbes dissous dans le moment, vers est ce monde, vert, absolument, Absolument. son onde apaisante résonne en nous, sans retenue aucune, et nous prend, Expérience primaire, mais inouïe, qu'au plus intime l'on ressent. vert, vers est ce monde. vert et ce moment, Le vers nous submerge, On baigne dedans. les monts du Cantal en nous se décantent. coteaux entrecoupés de bruyères, Or et jaune, nous sommes sur la pente, Sans l'ombre d'une ironie incidente. n'écrit rien sur le mode de la perte, osons cette vision paysagère. Osons une vérité qui soit verte. 11 heures, Ponge a rejoint Rimbaud. Arrêt à Rion, Rion S montagne. petite ville au bas de la vallée, grès et pierres volcaniques, joins-toi y est. Ardoise noire sur tous les toits. jour d'enterrement, mine compassée, Comme dirait l'autre, C'est pas la joie. on déboule en pleine cérémonie, café rempli à bloc de croque-morts, enceinte diffusant la même daube merdique qu'ailleurs. On n'est plus à l'heure, éreinté par les bites débilitants. Il n'y a pas que sur la zik que ça daube. Chez les crocs fusent les plaisanteries. C'est visiblement un monde d'hommes qui rivalisent de... Blagues connes. celui qui sort la plus trash est un king, On rit fort, costard sombre de rigueur. Attend-on que la messe soit dite, que l'église comme un œuf ne se vide? On brocarde les... choix de la mairie, Notamment l'absence d'un grand parking. Mais revenons à cette traversée du Cantal, cantilène dégelée, toute printanière malgré le ciel noir. la fraîcheur de la température, On embrasse du monde la verdure, le cadastre verdoyant des pâtures,
monts et vals dévolus à l'élevage, Au lait et variétés de fromages. dont le nom des patelins font le miel des marques. Noms qui sont leurs signatures. J'ai couché sur le papier ces notes. En dépit de cette ambiance, Litote il va falloir maintenant reprendre la route sur le champ. et sans attendre quitter le Cantal pour le Limousin, le juste au corps herbeux, si bien galbé, taillé et ajusté des monts et des prés. Pour les tourbières. Et les bois mouillés. Mais la frontière n'est pas si marquée, ces pays étant de proches cousins. Prairie prosaïque. Quittant Brive, l'après-midi du 6, sitôt lecture et repas achevés. Tu files droit en direction du sud. Par la route, Cher à qui vous savez, tout à l'idée d'aller quérir B et remonter sans tarder avec elle. Le 7, Martigues Saint-Flour d'une traite. pour de là, musarder, direction Murat, et afin qu'à son tour elle voie refasse tout le parcours avec toi. et connaisse similaire expérience qui t'avait saisi et émerveillé avec force, et une telle acuité il y a un petit peu plus d'un mois. Car bien fade, paraissant le récit qu'à 2 ou 3 reprises tu lui fis. Qu'on se devait de... Repasser par là. Et vous voilà, donc, roulant vers Murat, refaisant le dit trajet pas à pas sur cette route du monde Cantal. Quelques arrêts pour agrandir la vue, Élargir de même votre vision dont un dans une ferme avant Murat, pour acheter des fromages du cru. Odeur forte de la fromagerie où s'affinent les muscs du lait prairial. et bientôt, vous voici piqué au vif de la Grandeur nature circulant à faible allure pour ne rien manquer des bontés et beauté. de l'aventure, de l'herbe et des reliefs les épousailles. Mazette, une irruption de pissenlit. Jaunie la folle verdeur des prairies. Le jaune est une conséquence du vert. Il est d'autant plus jaune qu'il est vert. Pandémie. Les pissenlits fleurissent tout ou partie du paysage, qui sent jaunir. Ou s'enjoint de jaunir. L'encours du jaune donne un coup de jeune au vernis archi foisonnant de l'herbe. Tachetées de marron ou de noir, les robes blanches des vaches diffèrent de celles croisées avant-hier sur le plateau. Partant de Vassivière, Les feuillus accusent un léger retard sur ces... zone de pâturage située entre 1000 et 1800 mètres. Il fait plus frais, car on est bien plus haut. Teintent les sonnailles dans la vallée. Et se répercute vaille que vaille, d'un bout ou d'un bord à l'autre, amplifié par la conduction du son. Son travail. Les veaux, eux, sont à l'étable, rentrés dans des stalles censés les protéger. Ignorons néfaste l'homonymie que l'histoire vous souffle, à demi. Tête levée vers le piton rocheux que surmonte on ne sait quelle statue, la ville, sur son versant concentré, vous offre ses étagements pentus. Murat est une autre de ces portes qui s'ouvrent Pour vous, sur le paysage très léché et très ouvert du Cantal. Et vous voilà, très peu de temps après, arrêté sur le bord d'une vallée en auge et comme au Première loge, d'un spectacle, ciel gros de nuages. fermes et pâturages bien posés dans le creux et les douces remontées. avec les valeurs de vert et de jaune, Les couleurs, et la couture des haies, le pointillisme marqué. et les pans omniprésents des champs de pissenlit. Écoutez ce zèph auquel on s'adosse, descendre dans cette plaine béante, Voir ces feuillus encore bourgeonnants, les formes massives et cependant molles et repues, d'un vert plus foncé. ces pentes racises et proprement rapiécées, et comme crochetées par tous ces ressauts, tous ces bourrelets, des anciens murets et restes de haies, Par ces infléchissements du relief, Traits de fractionnement et de rupture, vieux tassements et vieilles cassures. qu'atténue la vêture herbeuse Cette vertu émolliente du vert. et la vision des montagnes, au loin. En bas, un chemin de terre serpente dans le jaune poudroyant et pastel, Le jaune, crayeux et majoritaire. doublé d'une clôture blanche qui sinue avec lui, Le chemin dessert un enclos où noirs sont enfilés sur 3 rangées les bottes empilées.
Toit d'une grange au tôle rouillé, Ciel instable, éclairage intermittent. le bruit du vent augmente par moments. Alignement d'arbres espacés et surface oblongue d'un champ labouré. Le jaune iris Le jaune iridescent, illumine de ses feux la prairie. Les stigmates descendent, des murets, dessinent des découpages abstraits sur ces montagnes, ainsi morcelés. Plus on grimpe, plus le jaune s'estompe, se raréfient. subverti par le sombre. On distingue les piquets de clôture qui partout délimitent les pâtures. Tout comme ces pointillés d'arbustes et de buissons renforçant les bordures. Foulant l'herbe, B s'approche d'un tronc. Bourdonnement passager des insectes. On poursuit cet arpentage en balcon vers le fond de cette Verte vallée, détaillant le panorama typique. L'implantation des fermes et hameaux, les plaques de neige résiduelles, de place en place le long des crêtes. cet ordonnancement du paysage beaucoup moins fouillis qu'il n'y paraissait. Quelques bocages à flanc de montagne. Bouts de forêt et bosquets de sapins. La dualité du Du jaune jaune et du vert, et les ressources des complémentaires. Des gris, Des fauves, des roux, des mauves. L'ondulation des sols jusqu'au rebord, aux masses trapues des monts pentus. tous ces versants matelassés de près. Quelques images, juste avant Ségur-les-Villas, enregistreront cette affaire visuelle dans sa complexité. Jésus t'aime, a-t-on écrit au revers d'un panonceau de signalisation. Tout entre donc ici, L'inopiné, Les circonstances, et les sensations, vrombissement des insectes passants. Tout à la joie du jaune voisin, bas-côté du champ où l'on s'est garé. tu n'avais pas vu la chapelle au loin, parfait contrepoint de cette pancarte. les florescences et d'essence divine. T'interrogeais-tu en aparté, car jaune, la question n'est point si crétine. Puissance ironique des pissenlits. Puissance iconique des pissenlits qui altère l'unité du parterre. Laissant la photographe en pleine action, Tu t'approches pour leur compter Compter fleurettes, fleurettes. contempler la foule de ces soleils enfantins qui tapissent la prairie. Poids lourd à fond sur cette quasi-droite. Le souffle du camion passant à ta hauteur, Et son effet. d'inspiration. D'inspiration, Oh, dents de lion dressées sur leurs tiges. capitules à fleurons ligulés. Au nom qu'on dit, Ambigu en français. tes fleurs sont pourtant sans ambiguïté, tandis que ton peuple révolutionne de son éclat. Les pentes et les prés, La brise qui balaie ses hauteurs. et qui fait hélas frissonner l'auteur. N'aime point le port de tes têtes d'or. Tu griffonnes ces notes sur le pouce avant la courte pause de Rion. Vrombissement des insectes passants. Bois de feuillus et burons restaurés, Il y a du bleu entre les nuages blancs. Regardons, avant de ficher le camp, ce vert paysage, ces modulations, Les saillies qui stratifient le versant. le jaunissement grandissant dans les pâturages des troupeaux allaitants, qui transhumeront de mai à octobre, égayant ce vert pays de leurs robes. Santoire, ni Loire. Mur acquitté, restons sur la Détroit. Ça grimpe avant la bascule du col d'Entremont, non consonant, à l'étroit, Forme kaki aux lignes affirmées. traces de neige collées sur les chines, s'annonce ainsi le plateau du Limon. Route et pays tout à coup s'élargissent. pointeras-tu d'une buse l'envol, Les pissenlits poussent en liseré sous les glissières de sécurité. Descend-on vers le lit de la Santoire, laissant sur la droite un long chaumeil. C'est 1666 mètres. Murailles dressées aux versants verdâtres. arbre mauve et roux dans le virage. Rien ne vient ici engraisser ta page. L'allure t'oblige à la sécheresse, au vif condensé. Plutôt qu'au détail. Ça s'enchaîne trop vite, Et tu en laisses, tel le pointillé clair de ces clôtures. ou l'ombre portée de ces nuages, Ce qui fait paysage et qui le lie au sein de ces montagnes adoucies par leur rondeur. l'érosion de leurs lignes, Ce sont ces coutures qui les structurent, crêtes et orées, bosquets et forêts, Ressauts et ondulations du relief. murets, haies d'arbres encore caduques. villages à l'architecture insigne, Tout ce qui fait sens délivre ses sucs en donnant son unité à l'ensemble.
ce qui fait paysage et qui le lie, Les nuances d'or de vert, et de jaune, la façon dont elle joue et s'assemble, dont elle se détache, en se jaugeant s'épousant, ou bien se repoussant, ce qui fait paysage. ce qui fait paysage et qui le strie, la syntaxe essentielle des packages, le morcellement et les découpages. L'occupation jusqu'au haut des versants, immobile, l'on prend mieux la mesure de l'intensive et troublante verdure. ferme et hameau sur le replat du monde dont le vert saisi à contre-ciel fonce. Ici, Collange s'enroule à sa route. Là-haut, c'est Nausière, sans aucun doute. L'assentoir là derrière zigzague, la ripisylbe redoublant son lit que les champs, Jaune pissenlit, sur ligne, son cours oscille telle une vague. Toujours dialoguant avec l'assentoir qui louvoie clairement en contrebas, on se déplace, Afin de la mieux voir, disons, vers le Monteil. ou vers Émas. 1000 ans, dans le ciel tourne en spirale. Vers qui portera son regard fatal? À vous s'offre un point de vue pertinent. Beauté des formes et tonalités. Le paysage est un tableau vivant que ses méandres ont plébiscité. J'entame des contre-travaux d'aiguille, détricotant l'ouvrage Cantalou, là, Trame paysagère. qui brille par excès de présence devant nous. Il y a d'abord ce serpentin d'eau claire qui incise la moelleuse prairie. Au bas du coteau, Ce chemin de terre. qui de même sinue et lui répond. Puis les replis du terrain et les rides, Tout ce qui continue et ce qui rompt. terrasses aux petits murs avachis. Pierriers oubliés. Courbes assagies, Lignes d'arbres vouées à disparaître. Piques rocheuses et achoppements brutaux. Buron perdu où l'on faisait la traite. très descentes et courbes de niveau. Sapinières sur la cime ou l'ubac, tout L'ancien travail. bientôt mis à sac, dont le paysage porte la trace, comme pour ses prés. L'antique rapiessage. Et pour unir tout ça, le Manteau. d'herbe qui couvre monts et vaux de pied en cap, Qui couvre et court. enveloppe et enserre, colle au moindre relief, Et qui le sape. d'une vêture telle à sa mesure, hausse puissant ravaudage du verre, Immense renouveau de la nature. baume terrestre, l'herbe renaissante, Force vitale en tout lieu résurgente. l'herbe folle ou L'avènement du ver. Pour tout signe, Le S de la sentoire. et les stigmates du travail de Et l'homme de l'élevage. sur toutes les pentes. On a repris la route un peu plus tard, après ce long flirt avec l'assentoir. L'air est frais, mais la température remonte. Vif, le paysage est tout ce qui compte. On aperçoit Dienne, plaquée tout au fond. Elle est plaquée. Elle est plaquée. Blottie au pied du plateau du Limon. À nos pieds, la prairie souple s'accorde aux gradations et aux inflexions du sol. L'on voit poindre des pissenlits les hordes. Chaque fleur telle une torche enflammée. Le vert de l'herbe en est tout constellé. Une grange toiturée de tôle se rencogne sous un replat de la pente, sous la protection de chênes agrestes. En bas, les bandes clôturées d'un parc font songer à celles d'un centre équestre. Non, notre monde n'est pas sous séquestre. Nous pouvons encore aller et venir. Nous pouvons encore aller et venir. Sentir cet air nous lécher la figure. Rien n'est, Sous cloche malgré les sonnailles, la senteur d'herbe fraîche, et de bétail. Les insectes butinent tout autour. les hêtres sans mauve aux entours du bourg et sur ses versants. Troupeaux dispersés sur divers packages, vacants ou couchés. Début de feuillaison tonitruant. Sur le côté, le rocher de l'accueil, bosse déposée au milieu des prés. Je ne sais si pourtant vous l'entendrez de cette oreille ou comme je l'entends, le paysage de Dienne vous cueille. Ralenti de l'action. Ouvert ou semi-ouvert, le paysage est d'abord vert, envers et surtout entre tous, Voué à l'agriculture. aux prairies de fauche et aux pâtures, montrant dans La zone de transition. Où prés et estives s'interpénètrent. tout contribue ici à faire naître d'un camailleux de verre la sensation. Le bâti suit, dans sa répartition, celle de la mise en valeur du sol.
De grande taille, les parcelles sont par réseau bocagé délimitées. Chênes, frêne, peupliers noirs, ou sol, prunelier sorbier, ou bien noisetier, alisier blanc ou érable champêtre, merisier, viorne, ou prunier sauvage. aubépine, ou vous, ô très cher être. Parfois, les strates des haies n'ont pas d'âge, quand elles n'ont pas servi d'ébité de matière pour les nombreux piquets ou de réserve de bois de chauffage. Cette longue parenthèse arborée, Dominique, n'a d'autre but que de vous expliquer que souvent l'aspect du paysage provient en fait des différents usages et d'un vouloir économique à l'œuvre dont tout ce que l'on constate est la preuve. Le paysan n'est pas qu'un jardinier de ce Cantal par lui constitué. Très prévoyant, il était des plus sages. sur ses besoins, avait un coup d'avance et ne s'en remettait pas à la chance. Tout cela est lisible dans les faits. Tout cela est visible dans les haies, Et dans ce qui en subsiste, hélas, quand le barbelé n'a pas pris leur place, Conséquence d'une élimination. au profit de ces délimitation, bien plus piquantes pour le cuir des vaches et promouvant ce parcellaire, très lâche. quant à évoquer ceux qui de tout temps façonnèrent ce Pays émouvant, rude vie dans la mollesse du verre, Puis l'hiver, dans la froidure du blanc, leur confier toute notre admiration pour cette terre qu'ils surent sculpter malgré conditions, et difficultés, de génération en génération, avec courage et opiniâtreté, durs à la tâche et devant l'âpreté faisant face avec quelle abnégation. ô vous qui trouverez fort déplacé que je m'attache à cette perception et m'abîme dans la contemplation de ce pays qui vous a harassé bien plus souvent qu'à votre tour, De rein, vous penserez que je n'y comprends rien. L'expérience vous donnera raison, et vous, regagnerez votre maison. ignorant, pareil péroraison. mais j'insiste, car il faut insister. Insiste, Mais j'incite, car il faut inciter. incite. Paysage est plus que ce que l'on voit, et bien plus que n'en peut chanter ma voix. Quelque chose dépasse notre étude, Met en défaut la prétention des mots, quelque chose comme une plénitude, vastitude d'un paysage ouvert, l'éclat de moult prairies ces émaux, ou la vive mosaïque des vers. Monter vers le puits. sortir des points de vue privilégiés, égrenés depuis le col de Néronne, alternativement sur ces vallées sur lesquelles cette route donnait. Cette hauteur où le paysage sonne comme l'évidence d'une donnée, telle vue du ciel que le plan étalé. L'on va quitter le cirque du Falgou, enchaînant descente puis remontée, en des kilomètres bien singuliers, vers cet autre col du... Pas de pérole. Il est trop tôt pour divulguer la fin. Car si le suspense, cher lecteur, t'importe, sache que seul le présent nous retient et que, Tout ce qui arrive, à l'instant, ne peut être tenu pour négligeable. Et encore moins pour inassimilable. Nous ne visons pas la destination en elle-même, mais tout le trajet. Vivant ainsi à plein chaque station. car vous déplaçant, Chemin faisant, Le paysage n'en continue pas moins. et notre intérêt va de proche en loin, puisque le proche nous concerne d'abord, et avant tout, car Chose désirable. présence du monde, sous ses abords sensibles, incarné, et à la fois tangible, autrement dit, paysage. visage. Tandis que le loin est ce qui vous happe, Cet horizon qui toujours vous échappe. échappe. Et bientôt, s'enfonçant dans la forêt, ce bord de route remparé de feuillus, du bleu encore par-dessus les sommets, et cette masse des monts qui surnagent aux vagues d'assaut du verboisement. Et dans la descente, Avant de plonger, La tour obscure d'un sapin dressé. annonçant du couvert, la noirceur et l'ombre qui vous tombera dessus. Vole ces images à la fenêtre. après un tunnel par le pare-brise Ou par la ou par la lunette. lunette, de très grands arbres sombres et de crêtes fugitives, mais gainés de lumière. Chant d'oiseaux diffracté par la vitesse. La perception affole le compteur. Toute sensation prise à la sauvette et l'esprit non déconnecté du monde, mobile, Par l'habitacle roulant. en collecte les éléments épars.
reconstituant la continuité à partir de ce qui fut relevé. Sous le couvert de la lumière à l'ombre, comme on pénètre les bois, Et de l'ombre à la lumière, L'air fuse par la vitre. vision des troncs dressés en contrebas, C'est rapide. on ne vous va pourtant pas si vite. vision en contre-plongée de ces bois, Passage encore de l'ombre à la lumière. sur cette route qui descend à flanc de versant, Risquer l'éblouissement. après un tunnel voûte de feuillus, Brusque trouée, Regarder vers le ciel. sur le massif trapu, les aperçus, le sifflement par la vitre entr'ouverte, cumulus en dérade, azur en toile de fond, L'air frais. les bruits de la forêt perçus à petite allure, l'enchaînement des virages tel un dédale, tous ces sapins pités dans le couvert de la hêtraie, Tronc dressé. ces ciels, nappes d'ombre, Dés de feuillage. lumière. pointe foncée dans le manteau vert clair, des séquences parfois d'épicéas, là, de part et d'autre de la chaussée, debout, au garde à vous, drus et dressés, solennelle ombre des grands sapins droits. La route au milieu de cette tranchée de troncs, érigeant cette Double haie de plaques ou flaques de neige tachées, la montagne, par à coup, apparaît. On s'est taillé par la forêt grimpante, dépassant le Couvert forestier. qui s'accroche ici. Jusqu'au plus haut des pentes. Circule-t-on tout en haut de ton cirque? Avec Falgo, on n'en a pas fini. Bien plus proche de nous qu'ils ne l'étaient, les nuages blancs wagonnent les uns derrière les autres. Drôle de train. Le bleu réduit à la portion congrue, tandis que l'on On se rapproche des nus. De l'Ubac entier, l'ombre se repaît. Et l'on voit carrément toute la clique des Pointement rocheux. qui se succèdent, rocs des ombres et rocs d'osière, sans omettre Fontalive et Merle, crinière en crête de coq pour ce dernier. Voilà un merle qui vous aide. trame vert clair piqué Vert foncé. du couvert arboré, Par, Par les les sapins sapins qui les perforent comme des lanciers. Marie, à tout prix. Marie à tout prix. Marie à tout prix. On grimpe encore jusqu'au pas de On Pérol. grimpe Atteignant bientôt le cœur du massif, on tutoie la forme, du puits Marie cette ascension vers un possible envol. La vue ouverte sur les environs. Là où, pour tous, l'horizon s'élargit. où l'attention dépasse tous les seuils. Réjouissant notre contemplatif. Sensation conjuguée à l'intensif dès que l'air de la montagne vous cueille, à 1580 mètres. Le puits Marie culmine, lui, peut-être 200 mètres plus haut. Oui, au bas mot. Gardez-en dans le jabot et au cas où des superlatifs. C'est gras et grands mots. Fortes exclamations, et puis you, you. On suit la rampe qui confine au pied du sommet, ainsi qu'au pied du sentier qui, collé à l'arête zigzagante, y conduit. Au plus raide de la pente, Les piétons dessus, à la queue le, suante procession frisant l'ennui. Les véhicules parqués tout le long dans cette courbe nickel qui vous fuit. Neige en plaques dans la noirceur du mont. Les nuages qui raréfient le bleu. d'un versant éclairé, on aboutit à l'ombre forte qui tout aplatit. Bruit d'hiver. Bribes de conversation. Touristes remontant en file indienne vers les échoppes de ce Capitole, pile après le panneau, Pas de Pérol. regoudronné de frais, la chaussée neuve ne nous semble que désigner L'épreuve, Une chose de l'ordre de la preuve. via la courbure de sa ligne veuve, cette orne de la pyramide à l'enseigne qui se dresse monumentalement, mentalement, là-bas, sans un mot, Et contre le ciel. cet escalier, tel un chemin de croix, se hisse, aventureux sur la paroi. Le froid saisit si près de la montagne. et ceux qui l'empruntent, emmitouflés, vont pas à pas pour ne pas s'essouffler. Il y a tout là-haut, ce mât de cocagne, le Point de vue, pour lequel on et gravit, dont le regard sortira grandi, car, Le panorama y est géant. géant. vous apprendra-t-on le cas échéant, puisqu'il faut donner l'envie d'y grimper, À ceux qui n'osent, trop intimidés. silhouette des quidam au balcon, Ah, le grand air, s'écrie-t-il, refroidi. Content encore qu'il ait pu se recouvrir. Il trépigne, ah ça, pour le moins ravi. Car d'avoir vu, on meurt toujours moins con. Sur les pentes, la lande a ses verdeurs que rembrunissent plantes et roches. Du roux au brun, épis,
à l'anthracite. Mais attends, qu'est-ce donc qu'un tablier de sapeur? Végétal, un couvert très ras s'accroche à la vie que les Conditions. excitent. Plus dures sont-elles? Plus mornes les couleurs, Avec l'ombre et le contre-jour, seuls ressortent crêtes des traits de force, lorsqu'on inspecte les alentours. On a beau en refaire l'analyse, le paysage se minéralise comme Renfrogné. ou bien contrariés. deviendrait-il d'une densité de torse en se rencognant dans sa nudité? Vous retournez vers le pas de Pérol. Bientôt, Auré puis Marie dans le dos. Dans les viseurs, la Pyramide, affole du fait de sa masse et de sa puissance. Silhouette de deux grimpeurs sac au dos, cheminant sur l'arête, tout au fond, dont les corps Pourtant réduits et lointains, se détachent. seuls. Avec quelle aisance contre le blanc laiteux des édredons nuageux, en comparaison desquels tailles et corpulences ne sont rien. dans un coude, empiétant sur la route, un énorme congère donne la note, leur Blancheur virginale, émet un doute. Implacable et féroce litote. Qui, face à l'autre géant du Cantal, risquerait la partie pour le tout? S'en tenir à la forme, c'est être fou, car la montagne est avant tout brutale. et d'une complexité sans égale, Fracture. éboulie, Protubérance, configuration pleine de défauts, un agrégat pétri de différences. Ramondé de croûte, et puis de cale, où la dureté triomphe du faux. Le paysage porté au pinacle alors qu'on descend vers le col des lacs. Concomitamment à la météo, la vue se dégage profondément et l'on se maintient encore assez haut pour découvrir l'enchaînement des monts qui, à présent que votre regard porte, s'échelonne pour vous à l'horizon. La traversée du Ver. Oh, ce velours de la verte vêture, la prairie modelant l'arrondi des monts, Oh, cette peau d'herbe si nature, moulant les pleins, moulant les déliés, les convexités Les complexités. de ces puits Ou plomb. de ces montagnes douces jusqu'au plat ou creux, de leur sagne. Tout ce vert pur, atténuant les coupes, la raideur des gradins, Et des pentes. au bas desquels un ruisseau chaloupe, traçant son cours dans un vert ravin. Oh, ces douceurs bombées et retombantes, dont les pâtures ont mâché les pentes. modulation de ce très haut jardin ondulant au gré des monts et vallées, Cette vertu pacifiante du vert, unifiant l'ensemble, recouvrant tout ce qui peut l'être, bosses Des vers, et trous les arasements, et harassement, adoucissant encore les arêtes. les lignes de front. les lignes de crête, Oh, cette ardeur du fringant renouveau, Cette verdeur foisonnante de l'herbe floue. de l'herbe molle, de l'herbe folle. que piétineront bientôt les veaux. Ce monde est-elle un jardin rebondi où naissent et trépassent les troupeaux? La fine nervure d'un rue, zèbre, la verdure ressemble-t-il univoque À cette distance. de la prairie? Question. Qu'est-ce que cela vous évoque? Il y a les odeurs dont je n'ai pas encore parlé. L'odeur de l'herbe et de la bouse, Celle du lait caillé et les mille fragrances des plantes, et des fleurs. une odeur de campagne et de montagne mêlée. Purin, Rosier sauvage, buisson odoriférant. l'odeur des bêtes portées par le vent. Quelque chose que la prairie décante. Difficile d'imaginer dessous, Sous les reliefs courbes, Sous la douceur relative des formes déclinantes, et de plus, sous la couleur renaissante, le volcan qui en fut à l'origine, dès lors que seuls l'eau et le vert printemps éruptent, et font ici éruption. sous des dehors somme toute bonhommes, le jaillissement de l'eau pourvoyant aux réjouissances de la saison. le grand lavement du vert a eu lieu. Tout est très épuré et généreux. La pamoison multiflore de mai s'offre donc à la vue et au toucher. Sans omettre les senteurs olfactives, La prairie est cette toison qui lie et recouvre les formes avachies des très lointains volcans. Ensevelis sous la prodigalité de l'épais manteau herbeux. ô verdoyants atours d'une prairie qu'ils disent riante, Là sève, est sans conteste ce qui monte des tréfonds de la colonne Maurice,
Maurice Sève. Serez-vous enclin à vous incliner devant la tonalité dominante? Tant de verdure nous lave de tout. Y compris de nous-mêmes. Et de la honte d'être humain en ces temps de néant, de folie dispendieuse et destructrice. Rincé, vous voilà sur votre séant. Vous êtes au bord, l'herbe est Une eau verte. dont on voudrait bien pouvoir fendre l'onde. Voilà ce qu'il vous vient à la seconde devant cette étendue rutilante. Tant de vers iridescents. Tant de vers matérialisant les formes pleines, Creux et rondeurs des reliefs assoupis. des reliefs assouplis. Tant Tant de vers vous délivrent de vos peines. peines. Virgilienne, cette ardeur végétale ceint les monts très suaves du Cantal, dont on n'ignore pas qu'ils sont la mémoire mollissante du feu central. Feu le feu, qui éleva le massif au cœur antidéluvien du pays. Mais que veulent ces embardés du style? Où mène-t-elle? Où nous mène-t-il? Droit dans le paysage, rétorquez-vous avec fougue et on ne sait quel aplomb. Du Cantal? Épargnez-nous, SVP, vos calembours et vos poussifs allants. J'ai essayé. Votre bonne humeur qui trop exulte est pour notre époque une vraie insulte. Droit dans le paysage, insistez-vous, et de ce que les hommes en font ou en ont fait, haies, parcellaires et murets, Arbres Clôture et piquets épars, lacis de chemin, fermes et forêts de coupe, ou de complément. des standards durant très longtemps de l'exploitation rurale, Le monde vu par le biais de sa surface. et de ce qu'on pouvait ou pas en tirer. la consommation érigée en principe et société, menaçant l'équilibre institué de l'économie agro-pastorale, qui verra bientôt la mort du Cantal. Mais- ne parliez-vous pas du paysage? Oui, c'est vrai ça, ne parliez-vous pas du paysage? Verte est l'encolure, Verte, l'envolée. paisible la retombée des formes. Courbes sont les croupes assagies que le vert gravissant de l'herbe a ravies. Cette impression duveteuse est la norme. Ou disons la belle mesure de tout ce qui a lieu, Et se passe ici. Et le ravissement de ces 10 uns ni de ce pays. ne sera banni. Nous en formulons ainsi le dessein, peu nous chaud pour cela d'être honni. Le clergé moderne nous indiffère. Nous n'avons que faire des nihilistes et d'être Ou ne pas être. sur leur liste, Nous- to be or not to be. Nous en appelons à ce qui nous touche et seulement à ça qui seul importe. Ces paysages auront donc fait mouche. Décanter encore cela qui est Et s'affirme. Et s'affine. devant nous, comme une matérialisation de la couleur, La verte évocation d'un jardin d'altitude, c'est-à-dire d'un Éden ondulant de vaux en monts, comme de monts en vaux, Parc recouvert, tel le toit végétalisé du monde, du même et irremplaçable vert. du même, puis de l'altérité même qui s'exprime au cœur pur de la couleur par l'infinité de ses variations. Comme par l'infinité des plantes sans nom, elles en ont toutes un qu'on devrait savoir sans jamais l'avoir su. le monde se tait, Le monde s'est tu. toutes les fois qu'on ne sait le nommer. Vert contient l'ensemble des plantes. Vert veille sur nous. Veille sur le monde. Vert et cette respiration muette. Vert et cette multitude du paître. Vert, ce qui se propage telle l'onde sur la prairie qu'agite le vent. Vert ce souffle rendu visible un temps. Vert, la flore, l'unité picturale. Ô vert babillard d'un Babel prairial, renvoyant le volcan inaugural dans l'oubli caressant du végétal. Ô reverdi, candeur de ce cantique. Au reverdi, candeur de ce cantique, aux vieux démons endormis du Cantal. Ensemble des monts virides et doux. Quelles sont ces harpes? Oui, Quels sont ces harpes et violons? quels sont ces violons? Le paysage joue Sur du velours. cette verve de la verte illusion de L'herbe, conjuguée à l'infini de la matière vivante et du nombre, Ô multiplicité du végétal, que l'on éprouvera jusqu'au vertige. jusqu'aux vertes tiges. Pâture, belle pâture barbue, épousant tantôt les dénivelés, Tantôt le haut plateau, si bien nommé, pâture, ébouriffante pâture. le vert, le vent, la verdure des empans, autant dire la verte crudité d'une matière en voie de recrudescence,
vivante, certes, de la vie si essentielle et si particulière des plantes, vibrante au moindre souffle, mangeoire d'herbes grasses des troupeaux, pâture, folle pâture repue, d'avril ou de mai, brossée par le vent qui les coiffe et qui les renverse, dans lequel elles gîtent et se balancent, chaque brin, chaque tige, soulevé, aérien, sont comme soudain gonflés, le verre, à cette manière très franche et tranchée de redéfinir les formes. et de parfaire leur présence. Le verre rend flou la foule des mondes. le ver les redessine et les refonde, Amortissant les raideurs, les blessures, gommant les aspérités. les ruptures, Le Le verre verre est une vague émolliente recouvrant le monde de sa douceur. L'herbe est pour le verbe sa... douce sœur, L'épaule où est penchée sa mélancolie. Comme entre toutes les fleurs, l'encolie, l'herbe est pour le verbe énergisante. Vert, la rassérénante vibration. vert, l'apaisante ivresse du regard, Vert, la puissance des commencements. Chant des possibles et des rénovations, virginité toujours réactivée. vert pur, de l'herbe pure dans l'air pur, Fraîcheur, espace un brin velouté. Le Cantal aura pour vous cet égard. La peau du monde est la peau du monde, douce. et caressante au toucher, Bien sûr. Les sensations sont celles du dehors. vert, le vif surgissement de la flore, Les vagues nous viennent plus lumineuses. vert, l'émotion de l'émulsion herbeuse, Aucun mot ne rend grâce à la prairie. À son assomption, son événement, C'est une ouverture, une épiphanie. n'y cherchez pas l'ombre d'un sentiment. Elle exprime le besoin nécessaire que nous avons du verre, V-E-R-T, parfois du verre. V-E-R-S. Merci. Brigitte Palagi, photographe. Christophe Roch, comédien.